Epuresident lo iŋatunyo ko ibuga Soroti, Peter Carls Ebiau, ŋesi ebala ebe ituŋa nu edeparitos 800 kesi apotu kodumutu amukian konye ekidioko noi lu aponitos ainuak eseny. Atamanike adekasi ne aŋon nu iuta ainuak, ikidioko lu eutasi ainuak esilimu, amuŋaje naarai kuriak ituŋa aanyun ebe edekasi kesi. Konye akoto ŋa alip ituŋa ebe esilimu idos kede adio adeka kere, idos kede malaria, idos kede typhoid. So, ama akoto alip yes adumun akuriau. Ipu ipapero ka lu edekasi esilimu, ajarata ikaru lu edepata 20 kede esilimu. Ice akita kotoma oni mam edeka esilimu ŋesi ŋina atwakera kide. So, Amuron na akonye adekis na apolon ko ibuga Soroti, Beatrice Adeke, ŋes ecoraki ituŋa ainuak eseny, naarai nes ediopet kotoma adekasinei nu einakitos akonye adekanakin ka noi noi arai mam erukaritai ainuak ka amukian kotoma apak. Toma adeka ŋipoŋ ne eseny, iyapa jo mam jo igiar adumun amukian, emunara akoŋ, mam akoŋ caki bobo aŋaleu. Akesepol emunara akoŋ, esalaen akoŋ kon erai ne emudukana. Igea jo amukian toma apak, idumuni jo be mam nes etapit alosit aikonai, amunara akonye. To ebi idolo jo agiar ikaru 40, ekoto anyanar akoŋ. Arai ibu jo anyarit, arai edope, iwana atipet ekaru, ejokun ojenun jo. Ejai epressure ŋo na akonye da epedori alomain arai da erai ikoku. So, erai kwana ŋin da adeka na ikiara bobo kwana noi otoma otuŋa. Ice ituŋa kesi apotu itojokasi eroŋet loka iŋatunyo adumakin kesi amukian natitai. Kede ace parasia kupiau, mama ŋa je ejok kede adeka na. Na mama camakit ŋa losi. Konye anapa ageuna ŋa, ageuna ŋa, ageuna ŋa, ageuna ŋa, akenyeta, ice. Itiŋone aanyanaro atiokisio akonye, aibukin akoto, kede adeka na esukari, konye nu adumu ŋa ne, iswamaete ituŋa, da amukian na, kede aanyanaro na, erai natai, emamete ikapun lu ilemuni jo, ber ituŋa lu einakina kec eswam. Ipadic lu imoriaritos Jena Herbals Limited, Atemena Elatok, Taso, Movit, Etop Radio ka TV East, aŋadis na Equity ka iŋatunyo, kesi eyaŋaunitos ainuakio natitai kanu ituŋa kere. Kanuka TV East, Rebecca Moŋin, ko ibuga Soroti.